Lamsogo haino hai ani khajani takhuk tei bukhuk songno. Phaidi hwnkhe chwng tinini Bible verse nailainai. Tinini topic wngkha khakchangma. Kolosai chapter 3 verse 15. Khristo kha kwchang rwmani abo norokni bwkha bisingo kotor wngwi tongthung, tamni hwnba omo hai kwchangwi tongna bagwino norokno bwsak kaisa wngna hwnwi Kaitor norokno ringo, haikhe hambai rwdi. Hebrew chapter 12 verse 14. Bebak borok bai no kwchang kwchang khe tongna naidi, phiya kwthar khe tongna naidi, tamni hwn khe abo hai khe tongya khe kebo phano Subraino nuk glak. 1 Thessaloniki chapter 5 verse 15. Naidi, khoroksa swk phano hamya khlaijak khe bo samung hamya bai yagul ta sudi, tamo khe norok kiching norok kaham mang se khlaina naidi, bebak borokni bo kaham khlaina naidi. Jisaiya chapter 26 verse 12. O Subraiyung, nwng chwngno tong kwchang rwnai, chini tangma samungrokno nwng yachak kha. Kaitorni kwthang kokthai khnamani bisingtwi chwng jotoni saka Kaitor kwtal khe hamari khlai thung. Amen.